Moni nonse, ndabweranso ine bambo ali. Lero mutu wathu ndi kodi nayeni ali kuti? Verse loloweza ndi Masalimo 103 verse yake ya 2 ndi 3. Lemekeza Yehova moyo wanga, ndi kusayiwala zokoma zake zonse atichitilazi, amene akhululukira mphulupulu zako zonse nachilisa nthenda zako zonse. Lero tiphunzira kuti timapembeza Mulungu tikamuthokoza. Kodi munamba mwadwalapo katsabola? Ngati ndi choncho, muyenera kuti munkakukhala pa khomo, simunkapitanso ku sukulu kwa nthawi yayitali. Mukadapita ku sukulu, anzanu akadatha kutenga matendawa kwa inu. Izi zili choncho chifukwa katsabola ndi matenda opatsilana. Anthu akhoza kutenga matendawa mosavuta. Muphunziro la lero tiphunzira za amuna 10 omwe anali ndi matenda opatsilana. Tsiku lina Yesu ndi ophunzira ake ankayenda kupita ku Yerusalemu. Iwo ankayenda mu msewu pakati pa Galileya ndi Samariya. Atangolowa mmodzi, amuna 10 adakuwa, "Yesu Mbuye, tichitireni chifundo." Yesu adayang'anayang'ana, adaona nyumba zakhate zomangidwa kunja kwa mudzi. Iye adaona amuna atavala zovala zasanza. Adaona mabandeji atamangidwa ku mapazi ndi manja awo. Nthawi yomweyo Yesu adadziwa kuti anthuwa adali akhate. Yesu adamva chisoni ataona akhate. Iye ankadziwa momwe iwo amafunira kuti akhalenso bwino. Kalekale Yesu asanabwere pa dziko lapansi, Mose adali atapereka malamulo okhuza khate. Pamene zilonda zoyambirira zakhate zaonekera pa khungu la munthu, iye amayenera kukazionesera kwa wansembe. Wansembeyo amayang'anisisa zilondazo, kenako ndikumuwuza munthuyo azipita. Pakatha nthawi yoyikika, wakhateyo amabwerera kwa wansembe. Zilondazo zikapanda kuchira, wansembe ankanena kuti munthuyo ndi wodetsedwa chifukwa ali ndi khate. Akhate ankakhala kunja kwa mudzi. Samaloledwa kubwerera ku mabanja awo pokhapokha zilondazo zitapola. Ndipo ngakhale akhate ankakhala ndi chiyembekezo kuti adzachira, khatelo silimathabe. Anthu 9 mwa akhatewa anali Ayuda, ndipo mmodzi anali Msamariya. Iwo adali atamva za Yesu. Iwo adatambasula manja awo kwa Yesu nampempha iye kuti awathandize. "Pitani mukadzionetse nokha kwa ansembe," adatero Yesu. Kwa kanthawi chabe akhatewo ayenera kuti adakhumudwa, koma kenako adamvetsetsa. Iwo adadziwa chifukwa chimene Yesu ankawatumizira kwa wansembe. Akhatewo adadziwa kuti ayenera kukazionesera kwa wansembe. Ngati wansembe adzanene kuti achiritsidwa, aliyensenso azawalandira mmozimo. Azathana kubwerera kwawo ndi kukhalanso ndi mabanja awo. Tikudikiranso chani? Iwo mwina adafunsana pamene adali kuthamangira kukakumana ndi wansembeyo. Pamene ankathamanga, adayamba kumva kuchiritsidwa ku mapazi awo ndi manja awo. Zilondazo zidachoka, adali ochiritsidwa. Ngakhale Msamariya uja ankafunitsitsa kukakumana ndi wansembe limodzi ndi enawo, iye adayima. Kenako adatembenuka nabwerera kwa Yesu, akuyamika ndi kuthokoza Mulungu. Munthuyo adagwada pa mapazi a Yesu. "Zikomo," mwinatu ananong'ona. Kenako nkufuwula, "Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri, zikomo kwambiri." Maso a Yesu adawala, chifukwa ndochepa omwe adawathandiza omwe amathokoza moona. Adayang'ana pansi kwa Ayuda 5 akuthamangira ku ulendo wawo. "Kodi sindi akhate 10 omwe anayeretsedwa?" Yesu adafunsa mwachisoni, "Ali kuti 5 aja? Kodi Msamariya yekhayi ndi amene ayamike ndi kutamanda Mulungu?" Kenako Yesu adatembenuka kwa Msamariya uja nati,
nyamuka dzipita, chifukwa cha chikhulupiriro chako chachikulu wachiritsidwa. Chimwemwe chidadzala mu mtima mwa munthu uja, ndi mtima othokoza adapembedza Mulungu.